Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya Dr. Rudi. Nah, kali ini kita akan membahas suatu obat Mixagrip Flu. Nah, bagaimana cara kerja obat ini? Simak ya teman-teman. Jadi teman-teman, obat ini Mixagrip Flu seperti yang tersedia di sini adalah suatu obat yang digunakan untuk mengatasi kondisi-kondisi flu ya teman-teman. Jadi gejala-gejala flu itu bisa berbagai macam. Di sini ada disebutkan yaitu demam, bersin, hidung tersumbat, dan sakit kepala. Nah, flu juga bisa terjadi contohnya karena adanya reaksi alergi, baik itu reaksi alergi terhadap cuaca dingin atau debu. Nah, itu bisa merangsang terjadinya flu dan juga bisa disebabkan oleh infeksi virus atau influenza. Nah, gejala flu yang tadi saya katakan yaitu demam, bersin, hidung tersumbat, dan sakit kepala. Nah, oleh karena itu Mixagrip Flu ini berisi obat-obat yang berfungsi untuk meredakan gejalanya. Contohnya paracetamol. Paracetamol ini bisa mengurangi gejala demam dan sakit kepala. Sedangkan phenylephrine HCl ini merupakan suatu obat yang nanti fungsinya adalah untuk meredakan atau mengempeskan pembuluh darah yang ada di hidung sehingga hidung tidak tersumbat ya teman-teman. Kemudian chlorpheniramine maleat adalah gunanya untuk mengatasi reaksi alergi dengan cara menghambat histamin ya teman-teman. Nah, ini adalah golongan obatnya biru. Obat ini merupakan obat golongan bebas dan terbatas ya teman-teman. Bisa digunakan, tapi lebih baik ya teman-teman jika dipantau oleh tim medis ya teman-teman. Nah, ini adalah obat-obat yang sudah saya katakan tadi: paracetamol, phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleat. Nah, satu papan itu berisi 4 tablet ya teman-teman. Nah, di sini ada tersedia dosis penggunaannya. Nah, sini sediaannya tiap kaplet mengandung paracetamol 500 mg, phenylephrine HCl 10 mg, CTM 2 mg. Bekerja sebagai analgetik, antipiretik, antihistamin, dan dekongestan hidung. Analgetik, antipiretik itu adalah untuk menghilangkan sakit kepala dan juga demam. Itu adalah guna dari paracetamol. Antihistamin itu gunanya adalah untuk yang si CTM ya teman, chlorpheniramine maleat. Sedangkan phenylephrine HCl berfungsi sebagai dekongestan hidung, jadi melebarkan pembuluh darah di hidung. Indikasinya untuk meringankan gejala flu seperti bersin, hidung tersumbat, demam, dan sakit kepala. Nah, bagaimana dosis untuk penggunaan obat ini? Untuk orang dewasa dan anak di atas 12 tahun sehari 3-4 kali, sehari 1 kaplet. Anak 6-12 tahun sehari 3-4 kali, setengah kaplet. Jadi di bawah 6 tahun sebaiknya tidak menggunakan obat ini ya teman-teman, karena di sini dosisnya untuk orang dewasa dan juga untuk anak-anak. Nah, ini ada juga anjuran tidak boleh diberikan penderita yang peka terhadap obat simptomatik dan misalnya ephedrine, pseudoephedrine, penderita tekanan darah tinggi. Nah, hipertensi juga perlu konsultasi dulu dengan dokter ya teman-teman. Nah, tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi. Tadi sudah saya katakan, bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, segera hubungi dokter. Nah, ini efek sampingnya nanti teman-teman bisa lihat, baca dengan jelas. Nah, obat ini dapat menyebabkan kantuk ya teman-teman. Nah, ini sebagai efek samping dari CTM tadi yang sini, chlorpheniramine maleat, bisa menyebabkan kantuk. Nah, penggunaan bersama antidepresan tipe penghambat MAO dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Nah, bisa teman-teman baca nanti. Obat ini diproduksi oleh PT Kalbe. Oke teman-teman, cukup sekian informasi singkat saya tentang ini, obat Mixagrip Flu yang digunakan untuk mengatasi batuk pilek
gejala flu ya teman-teman, demam, bersin, hidung tersumbat dan sakit kepala. Nah, harga eceran tertinggi tadi sudah saya sebutkan, yaitu 22.900. Expirednya bulan 6 tahun, ini dibuat bulan 6 tahun 2022, expirednya bulan 6 2024. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman, serta bagikan bagi teman-teman yang membutuhkan informasi tentang obat ini. Terima kasih teman-teman, salam sehat.